ХӀай Закария, ша хьуна доьзалхо ло хьуна божабер кӀант, шен цӀе Яхьъя йолуш, хьалха цӀаьллиг цӀа, и тайпа цӀе цхьаьллиг цхьаьна хилла яц хьуна олий, Дала ша цӀе туьллу цунна. ХӀара хьан кӀант ву хьуна, кхуьнан цӀе Яхьъя ю хьуна олий. ТӀаккха Яхьъя, Ӏалайхиссалам, иза воккха хуьлу, цо Ӏилма а Ӏамадо, иза кхиъна ваьлла стаг хуьлий дӀахӀутту. Хила ма везара, дуьззина адам хуьлу-кх цунах, жима бер долчуьра кхуьу-кх иза. ТӀаккха Дала боху цуьнга: «Я Яхьъя, хузил китаба би къувва». Ахь схьаэцалахь и жайна гӀарчӀ алий чӀогӀа. Дуьйцуш долу жайна цигахь Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, доьссина хилла долу Таврат ду. И Таврат схьаэцалахь аьлчи, цу чохь долу хьанал дерг хьанал ду олуш, хьарам дерг хьарам ду олуш, лечкъа а ца деш, ма-дарра дӀа а дуьйцуш чекхвалалахь, боху Дала цуьнга. «Хузил китаба би къувва». ХӀай Яхьъя, боху Дала, я Яхьъя, хӀай Яхьъя, хузил китаба би къувва. И жайна дарий, и Муса-пайхамарах, Ӏалайхиссалам, дисина долу, хьадеана долу и Таврат дарий, и гӀарчӀ алий хьаэцалахь, боху Дала цуьнга. И бохург ду гӀарчӀ алий хьаэцалахь. Хьанал дерг хьарам ду а, хьарам дерг хьарам ду ала, нахана дезахь а ца дезахь, хьанал дерг хьанал ду ала, нахана дезахь а ца дезахь, лечкъа ма де Ӏилма, ма-дарра Ӏилма дӀадовзаде. Ма-дарра Ӏилма дӀадовза, дӀадийца, дӀахьеха. Цхьаллиг цхьа хӀума лечкъа ма делахь, цхьаллиг цхьана хӀуманах кхера ма кхералахь, олу цо. Дала и бохург ду иза, гӀарчӀ алий жайна хьаэцалахь бохург. Жайна иза Таврат ду. Цундела эцу аятана тӀе а тевжина, ша волу Ӏеламстаг муха хила везаш ву хьуна аьлча, ша Ӏилма Ӏамийнехь, и гӀарчӀ ала хьа а эцна, и гӀарчӀ ала дӀадахьа дезаш ду. Нагахь санна цо цхьа жимма и къийлахь, тӀаккха Делан омрана дуьхьал ваьлла хуьлу иза. ХӀунда аьлча Дала дуьххьара и бохуш дерг пайхамаре ду. ХӀай Яхьъя, гӀарчӀ алий жайна хьаэцалахь. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьо Ӏилма Ӏамийна валахь, ахь Ӏилма гӀарчӀ ала хьа а эцна чекхваьлла дӀаваха везаш ву цигахь. Хала далахь, атта далахь, нахана и дезахь а ца дезахь. Цхьа а шеко яц, нахана цӀаьллиг цӀа ца веза дукха хьолахь, дукха болчарна, я пайхамар, я Ӏеламнах. Царна де веза шайна дезарг дуьйцуш верг. Шаьш лелош дерг нийса ду, бакъ ду олуш верг. Амма ша харцо меттехь хьо галваьлла ву, хӀара хӀума ма леладе, хӀара хӀума Ӏаддита бохуш верг, иза царна ца веза, цара цунна тӀе цӀе кхуллу. Хьалха бозбанчанхо, тилвелларг, галваьлларг, жинаш тайнарг олу, хӀинца вайна ма-хаъара, хӀара ву, иза ву, важа ву олий, бакъдоццушехь, цӀераш тухий, и стаг бехво я и лолла цара, я воь. Хьалха хилларг, хӀинца лелларг цхьа хӀума ду. Доцца аьлча, хӀора Ӏеламстагана хаа деза, ша Ӏилма Ӏама а дина, иза дӀакхайкхо волавелча, шена хало бен хир йоций, дукха болчарна ша везар воций. Цундела Дала доцца аьлча боху: «Я Яхьъя, хузил китаба би къувва». И жайна, хӀай Яхьъя, гӀарчӀ ала хьаэцалахь, нахана дезахь а ца дезахь а чекхвалалахь. Цундела цунна тӀе хӀун хӀоттаделла? Цу хенахь церан цхьа паччахь хилла. И паччахь хилла яло лууш шен вешин йоӀ. Ткъа вешин йоӀ яло хьарам ма дай, цхьа шеко йоцуш. Вешин йоӀ я дола йолуш яц, я ялалуш яц. ТӀаккха Яхьъяна тӀе ваийтина стаг и магада. Яхьъяс, Ӏалайхиссалам, и мегаш дац аьлла. ТӀаккха шена мегаш дац аьлла Ӏаш хилла иза. Амма хӀетте а эцу йоӀан нанас аьлла, и шен йоӀ йига, и цо карцах ваьккхина, и шен йоӀ йига а йига, шен йоӀан корта, шен йоӀан махӀар, йоӀах луш болу мах, иза Яхьъян корта бу аьлла. Доцца аьлча, тӀаккха хӀуъа дичи а Дала хьарам динарг шайна мага ца дича, маьждигехь ламаз деш волчу хенахь Яхьъя, Ӏалайхиссалам, цара вийна. Корта а баьккхина, цара и вийна. Хьажал, цигахь гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Дала боху: «Я Яхьъя, я Яхьъя, хузил китаба би къувва». ХӀай Яхьъя, схьаэца и жайна гӀарчӀ аьлла. Цо хӀун дина? ГӀарчӀ аьлла и жайна хьаэцна цо. Дала хьарам динарг паччахьо аьлчи а хьанал ца дина цо. Дала хьарам динарг паччахьо шена хьанал де аьлчи а хьанал ца дина цо, цу тӀехь чекхваьлла и, Дала хьарам динарг хьанал ца дар бахьана долуш вен вийна иза. Цундела цуьнах хӀун олуш ду? Аш-шахӀид ибну шахӀид олуш ду цуьнах. Ша шахӀид ву, шахӀидийн кӀант ву олуш ду цунна. ХӀунда аьлча Закария-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта вийна цара. Цу кепара Дала пайхамаралла далар совнаха Закарина а, Ӏалайхиссалам, Яхьъяна а, Ӏалайхиссалам, шахӀидалла а делла цаьршинна. Аьлчи Дала делла долу пайхамаралла дӀахьуш, и бахьана долуш, Дала хьарам динарг хьанал ду, хьанал динарг хьанал ду олуш, Цу тӀехь чекхваьлла и шиъ, эцу тӀехь вен вийна и шиъ. Амма и шиъ, иншааллахӀ, шахӀид ву цундела. Цхьа а шеко йоцуш цу тӀехь. «وآتيناه الحكم صبيا». Иштта жима волчу хьан дуьйна хьекъал, кхетам беллера боху Дала ша Яхьъяна. «وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا». Эсала вара иза, гӀиллакхе вара иза, дика ойла еш, нийса ойла еш вара иза, вон хӀума дагадогӀуш вацара иза. Дала цунна хӀун делла хилла хьуна аьлча, шена адаман гонахьа даг чу, коьрта чу догӀуш долу вон хӀумаш дуй, уьш геннара дӀататта. Дика ойла бен я ца луш, дика ойла бен йоцуш и делла хилла Дала цунна. «وبرا بوالديه», иштта хилла иза муьтӀахь чӀогӀа шен дена а, нанна, и коьрта хӀума ду. Дала хӀунда аьлча, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шолгӀа ден, нанна муьтӀахь хилар тӀедуьллуш ду адамна. И шиъ кест далахь а, дуьненан хьесапехь а цаьршинна муьтӀахь хила везаш ву. «ولم يكن جبارا عصيا», иштта хилла вац и Яхьъя боху Дала, куралла еш а, я Ӏеса а. Ас сой бохуш а воккхавеш хир вац. Наха инзаре чӀогӀа лоруш хилла ву иза, я Яхьъяс иштта ду боху аьлча чекхдолуш, хӀунда аьлча цунна ала хӀума доцу дела. Амма хӀетте а шаьш бохург ца дина дела, иза цара вийна.